Tere, head vaatajad! Rahvaadvokaat jätkab eelmises saates pooleli jäänud teemat. Räägime sellest konfliktsest maailmast, milles me elame. Ja püüame oma jõudude ja asjatundjatega arutada selle üle, millised on meie võimalused nende kõige suuremate ja kõige hävitavamate konfliktide ärahoidmiseks, mida meie saame selleks teha. Ma täna tahaksin saate alguses, kus on meie headeks külalisteks jällegi Raivo Vare ja Auren Tereping, tahaksin ma meenutada ühte väga kuulsaks saanud loosungid, sloganid, millele tegelikult rajaneb ehk maailma kõige võimsama riigi. Teatud mõttes ka selline renomee, et tegemist on kõige demokraatlikuma riigiga maailmas. Ma tahaksin siteerida Thomas Jeffersoni, kes Ameerika iseseisvusdeklaratsioonis deklareeris selgesõnaliselt, kõik inimesed on loodud võrdsetena. Raivo ja Aurein, kas me oleme loodud võrdsetena? Jah, see on nüüd selline päris huvitav deklaratsioon ja see deklaratsioon on tiivustanud ju paljusid poliitikuid ja paljusid poliitilisi liikumisi. Aga ma ütleksin, et ilmselt selle loosungiga seoses me peaksime siiski eristama. Mida tähendab üldse võrdsus? Ma ei usu nüüd, et Jefferson oli sedavõrd tuttav psühholoogia ja bioloogiaga, et ta oleks seda mõelnud selles mõttes, et kui inimesed sünnivad, siis nad tõesti on oma kõigi võimete ja ütleme, potentsiaali mõttes võrdsed. Seda ju, et inimesed sündides ei ole võrdsed, nad ei ole bioloogiliselt võrdsed, jah. Aga kui me räägime nüüd sellest, et neil peaksid olema võrdsed võimalused, vaid see on nüüd teine teema, siis me võime seda loosungit küll igatpidi kiita, aga paraku on ka poliitiliste liikumiste puhul seda inimeste sünnipärasust ebavõrdsust, mis tuleneb sellest, et nad on erinevatest vanematest, nad on erineva baasiga, erineva, ütleme, ka tervisliku seisundiga. See nagu jäetakse ju täiesti kahe silma vahele ja kui selgub näiteks, et keegi ei suuda saada balletti tantsijaks, et tal on liiga raske jalg, siis võib ju seda pahaks panna öelda, et aga näete, et Jefferson ütles. Ma arvan, et sellise absurdini vist me siiski tänapäeval ei lasku. Ma arvan, et siin on mängus see nüüd see, millest alustas on see, et bioloogiline võrdsus versus nii-öelda sotsiaalsete võimaluste võrdsus. Ja nii kaua, kuni me räägime teisest, nii kaua võib sellest rääkida. Nii nagu me poliitkorrektsuse raames on märgata olnud, et hakkame rääkima ka esimeses, siis see ei saa olemuslikult olla õige ka puht loogilise nii-öelda arutluse tulemusena, sellepärast, et loodus kõigi elus olevaga eksperimenteerib. Ja meie geneetiline puul, ehk siis see, millest koosneb meie nii-öelda põhiline organismi, nii-öelda põhiline toime kooslus, see ju kogu aeg varieerub. Kellegil ei teki täna küsimust isegi irmsalt nii-öelda poliitkorrektsetel inimestel, et meil on natukene erisusi meie nii-öelda geeni koosseisudes. Me oleme selles mõttes erinevad ja see on täiesti paratamatu. Ja nüüd rääkida, et siin saab olla võrdsust, siis see oleks looduse vastane. Küll aga mida üritaks rääkida oleks see, et kas see sotsiaalse võrdsuse pakkumise, selle võimaluste pakkumise osas saab seda tagada ühiskonnas, inimühiskonnas või üldse või mitte ja kas see on ajalooliselt iales kunagi olnud, sest orjapidajas Jeffersoni puhul on seda ka suhteliselt raske viia kokku tema tegusid ja sõnasid lõpuni, aga esimese osa jätame kohe kõrvale, ärme räägi, et me oleme võrdsed, me oleme kõik erinevad. Sa oled naisteravas, ma olen meesteravas, ma olen pikem, eks ole, kalun natukene rohkem, tükkmaad rohkem, eks ole. Me oleme kõik erinevad, silmade värv, meie nina kuju,
meie väga paljud asjad, mis ei ole nii-öelda kasvatusega ja arenguga tulnud või mis on kaas antud looduse poolt. Eks ole, kui me sporditreeneritega räägime, siis sporditreeneritel on väga kindlad praktikas välja kujunud kriteeriumid, kus nad teavad, et võt sellest lapsest on võimalik voolida ilu sport või võimlejat või näiteks korvpallurit minu lemmikala, eks ole, aga sellest ei ole mõtet isegi üritada, sellepärast, et tema konstitutsioon, tema kehakuju, tema nii-öelda füüsiline võimekus juba lapsest peale on näha, et see on välistab tema tippu jõudmisel sellel ala, sest ta ei ole selle ala jaoks sobi. Nii et tuleb me siis kohe ja algust peale ainult selle teise, ehk siis sotsiaalse raamistiku juurde ja unustame ära selle looduse ja jumala poolt antud absoluutse võrdsuse sünni. Hetke. Kuigi ma tahan nüüd, ma ei tea, kas ma kaitsen Jeffersoni või kaitsen seda, kuidas on tõlgendatud Jeffersoni seda deklaratsiooni, et tema pidas silmas neid loomulikke õigusi, mis tol ajal iseenesest mõistetavalt oli looja poolt kõigile inimestele kaasa antud. Aga erinevalt see juures tole tingimustes neegerorjadele ja naistele erinevalt valgetest meestest. Sellest me kohe räägime, aga mis need siis olid tegelikult ikkagi väga, väga suured õigused õiguselule, vabadusele ja omandile. No, kui me mõtleme sellele kolmele väga suurele valdkonnale, siis võiks öelda, et kui see oleks maailmas realiseerunud, siis me elaksime paradiisis, aga viimane septembri numbri Foreign Policy üks väljaannetest on pealkirjastanud oma kokkuvõtte, et see on kaotatud paradiis, milles me elame. Millal me selle paradiisi siis ära kaotasime, kui 18. sajandil sai juba kõik nii ilusasti läbi mõeldud? Ma ei taha nüüd väga jõhkralt kõlada, sest ma ütleks niimoodi, et kas me üldse oleme kunagi sinna paradiisi jõudnud. Mulle tundub, et isegi võttes aluseks piiblit me ei ole seal kunagi olnud. Isegi sel hetkel see paradiis oli küll olemas väidetavasti, kuid ei... No me oleme päris patuviljad juba. Just. Yeah. Nii et ikkagi midagi ole teha. Võtame selle teema maha. Me ei ole tõenäoliselt seal olnud. Küll aga sellest pealkirjast minu jaoks kumab läbi see ettekujutus, et vahepeal oli lootus, et me jõuame millenegi. Ja nüüd on see hakanud kaduma. No, mina ütleksin küll nõndamoodi, et vaat inimeste mõtlemine on ju sellisel viisil seatudki, et tahaks midagi paremat. Ja sellest tulenevad siis erinevad utoopiad. Me mäletame ju neid koolis õpitud Thomas More ja kõiki teisi utoopiaid ja noh, ka sotsialistide ja kommunistide utoopiaid ja muud sellist asja. Aga ma arvan, et kui me siiski õpiksime mõtlema sellisel viisil, et tegelikult paradiisi ei olegi olemas, võib olla mingi seisund, mis meile meeldib rohkem, mingi seisund, mis meile meeldib vähem, aga paradiisi ei saa olla põhimõtteliselt, kas või sel lihtsal põhjusel, et paradiisis ilmselt kõik, kes sünnivad, peaksid ellu jääma, aga see tähendaks seda, et on üle rahvastus ja maakera süüaks nädalaga paljaks ja siis oleks põrgu, eks ole. Et selles mõttes mõte mingist ajastust kui paradiisist või mingist võimalusest kui paradiisist. See on täielik nonsens ja sellega hullutavadki ju sageli poliitikud, kes lubavad, kui me teeme nii, siis tuleb paradiis. Me saame lihtsalt oma asju teha paremini, halvemini, arukamalt, vähem arukalt, aga iga tegevusega kaasneb ka mingi negatiivne, nii nagu me siin oleme rääkinud ju kommunikatsiooniga seoses. Et selles mõttes unustagem selle, et paradiis võib kunagi tulla, seda ei tule. Ja teine pool asjast, mis noh, nii-öelda evolutsiooniloogikaga on vastuolus, on see, et kui oletame, et see nii-öelda see paradiisi seisund saavutatakse, ehk siis kõik inimesed tunnevad ühtemoodi ennast õnnelikena, rahulikena ja nii-öelda paradiisis olenevana, nii nagu seda üritatakse kirjeldada, eks ole ükskõik, mis uskumustes vaatame ka kirjeldatakse niimoodi, et kõigil on lihtsalt hea olla, topid sealt vilju ja teed muid asju ja kogu lugu, siis tegelikult kaob ära evolutsiooni üks aluspõhimõtte, dünaamika kaob ära. Sellepärast, et on vaja, et inimene saavutamise millegi nimel peaks pingutama. Siis toimub nii-öelda areng. See ei käinud inimeste kohta. Lätt peab alati kõrgemal olema. No juh, aga see tähendab ju mida? See tähendab juba rahul olematust ja see tähendab, et sellist tunnetust, et noh, nüüd ei ole enam mitte midagi, et kõik on nii hästi, mitte midagi ole vaja. See on ju surmav sellele loogikale, sellele evolutsioonile kui sellisele. Ehk siis teistpidi tagasi tule saava näite juurde, kui sööda nädalaga paljaks, siis eks ole umbes kahe nädalaga, eks ole, lõpeb lihtsalt see civilisatsioon ära, sest mitte midagi enam ei toimu, keegi ei taha mitte midagi teha.
eks ole, ja kui teha enam inimene ei taha, siis ta tegelikult degradeerub. No. Sel hetkel, kui inimene ei taha enam mitte midagi teha, ta degradeerub. Saab soojus suurem. Siis on lõpp. No jah, kui nüüd jälle psühholoogia poolelt vaadata, siis eks ole, me arvame, et meil on hea olla siis, kui kõik meie vajadused on rahuldatud. See ongi see sama, et meil nagu enam ei olegi vajadust, mis oleks rahuldamata. Ja nüüd irooniliselt ju võiks öelda, et tõepoolest selline seisund on olemas. See seisund on hauas. Siis meil ei ole vajadusi, me ei taha enam mitte midagi rohkemat. Võibolla see ongi paradiis. Ja, aga vaadake, on ju siiski tähelepandav, et just nimelt Aavo Rein-Tereping õigesti märkis, et enne me räägime utoopiatest ja no, meil on utopistid kantud nii filosoofia kui ajalõpikutesse ja on me neid ka olema reeglina nõnda käsitanud, küll neid, kes rääkisid utoopia saarest või päikese linnadest, aga Jeffersoni ei ole keegi nimetanud utopistiks. Kas see on siis üks nendest illusioonidest või nendest eesmärkidest, mis siia maani ikkagi veel töötab ja mille nimel tasub edasi minna poliitikutel, aga selle kaudu ka näiteks pidada sõdu ja tõestada, et no, meie tee on õige ja meie võidame ükskõik kas vene keeles või mõnes teises keeles. Kas me ei peaks siis tegelikult ütlema, et sõbrad, tegelikult elu ongi kannatus? Ja kui on perioode, kus läheb natukene paremini, siis see ongi õnn. No, carpe diem. Ei ole keegi midagi targemat öelnud, Jefferson ka arvatud. Sest tõenäoliselt see sama loogika, see nii-öelda saavutusloogika, see vajadus areneda, see vajadus rahuldada oma vajadusi, see vajadus mingisuguse tulemuse saavutamiseni jõuda, see tähendab seda, et need nii-öelda need õnnehetked, need rahuloluhetked on ju tegelikult ajas mööduvad. Nad ei saa olla permanentsed ja lõpmatud, mis on ju selle paradiisi kontseptsiooni nii-öelda esimene loogiline viga. Ja sellepärast ma ütleks, et on täiesti paratamatus, et me ei ole sinna kunagi jõudnudki. Sellepärast see pealkirja on eksitav. Me ei ole kunagi sinna jõudnud ja ma arvan, et see, mida siin silmas peeti Foreign Policy nii-öelda artikli lähtekohas, oli ikka see sama, see nii-öelda ideaal, mis on üldine filosoofiline raam, kus tegelikult on nii-öelda nii elu, vabadus kui ka omand, kui nii-öelda kolmainsus, millele saab seda kõike rajada, kõik nad tegelikult paratamatult neid ajas piiratakse. Piiratakse erinevatel põhjustel ja nüüd probleem on, et kui neid piiratakse otstarbekalt ja kõikide hüved ühel või teisel viisil silmas pidades, siis ei ole midagi katki. See ei ole veel nii-öelda kaotatud paradis. Probleem on selles ja su küsimus juba kostus see, et tegelikult kiputakse piirma mingitest teistest kaalutlustest lähtuvalt ja siis on väga tihti see juba väga nii-öelda ohtlik teiste nii-öelda üldist hüve häiriv ühel või teisel viisil väga tugevalt või noh, näiteks diktaator. Temal on kõik kolm komponenti olemas, aga tema rahval ei ole peaaegu ühtegi, eks ole praktiliselt, nii-öelda klassikalise näitena. Ja siis see lõpeb ära ja siis on see rahulolematus ja siis on see lõpmatu nii-öelda negatiivne emotsioon, mis valitseb ühiskonnas, välja arvatud tema üliväikeses osas võib-olla. Ja see toob kaasa varem või hiljem pingete vallandumise ja algab see spiraal, see lõpmatu nii-öelda vastasseisu konflikti spiraal, mis viib siis kas kodusõdadeni või siis teistel puhkudel ka riikide vahelistele sõdadeni. Ja ma ütleks, et see võib olla ongi tegelikult see võti, kuidas ühiskonna siseselt luua tingimused või raamistik, kus need piirangud, mis sellele kolmele alussambale seatakse, oleks mõistlikud ja mitte nii-öelda ühiskonda tasakaalust välja viivad, häirivad. Siis asjad toimivad. Kui aga seda ei ole, siis varem või hiljem jama läheb lahti. No siin vist ongi üks selline, sa ütlesid väga kenasti tasakaal, et tegelikult see, mille kohta võiks öelda, et see on noh, nagu peaaegu paradiis või vähemalt see, mida hiljem meenutatakse paradiisina, on tasakaal ja kui neid kolme väärtust, kui üht nendest hakata absolutiseerima teiste arvelt, siis läheb kogu see süsteem tasakaalust välja nagu kolme jalaga taburet ja siis see värk kukubki pikali. Ja nüüd kui vaadata loodus, siis tegelikult ju ka looduses on need kolm komponenti tegelikult olemas. Kõigil liikidel on teatud piirides nii vabadus, nii õigus elule, nii õigus omada mingisugust omandit. Mesilastel on oma taru, seal on neil õigus omada parajasti mett, aga kui selgub, et
noh, näiteks on vilets mee aasta, siis lihtsalt seda mett ei ole. Ja selles mõttes mina ütleksin küll niimoodi, et kui rääkida üldse mingist enam vähem elamisväärsest ühiskonnas, siis see peaks olema, kus on asjad tasakaalus. Aga paraku nähes kusagil puudusi, siis tekib noh, kas mõni filosoof või hullem kui taga poliitik on, kes hakkab sellele ühele sambale rõhuma ja hullutab inimesi selle ühe sambaga. Ja vaat siis läheb asi tasakaalust. Ma arvan, et see tasakaalu põhimõte on kõige tähtsam selle asja juures. Kui kõik, loodus täpselt samuti, kõik kui on tasakaalus, siis tegelikult nii-öelda niikaugu nii ta tasakaalu lähedal kõigub see seisund. Niikaugu üldiselt ta on ikkagi noh, ta on suhteliselt stabiilne. Ja siis, kui läheb tasakaalust välja, siis tekivad uued seosed, mis võivad kas suurendada seda tasakaalust välja minekut, vähendada natukene teine kord ka, aga üldjuhul suurendavad. Ja siis varem või hiljem hakkab ratas veerema. Ja inimkonna ajalugu vaadates on see korduvalt kordunud. Ka kõikides formatsioonides või kõikides nii-öelda ajaluetappides me võime näha neid samasuguseid mustreid. Kasarutud ka muus impeeriumid elus isegi on olemas. Seal tasakaal küll tihti peale hoitakse nii-öelda jõuga algust peale ja tekitatakse ja hoitakse seda mingisugust ajutist tasakaalu jõuga. Aga ka seda ei ole, nagu me teame, lõpmatuseni võimalik hoida. Ja noh, näiteks impeeriumide ajaloost on teada, et üksikud on püsinud 1000-aastastena, kuigi see on alati paleos olnud. Valdavalt on ikkagi impeeriumide õitseaeg on 200-350-400 aastat maksimum. Ja siis ikkagi need impeeriumid teisenevad, lagunevad või muutuvad millekski. Kas nõukogude liit oli siis üldse impeerium? Muidugi oli. Lagunus kiiremini. Muidugi oli, aga see oli niivõrd tasakaalust välja impeerium, et seal oli kohe kaks tabureti jalgala ära saetud ja kolmandal oli ka niimoodi kiil sisse löödud ja turritas niimoodi lagunedes, nii et seal ei saanudki see nii kaua kesta. Aga kindel on see, et väga paljudes rahvusvahelistes uurimiskeskustes on viimastel aastatel tegeletud probleemidega, kus on lähtutud nagu eeldusest, et tegelikult ikkagi ebavõrdsus, milles iganes see siis ka ei väljendu, on see, mis eskaleerib jõude, mille tulemusena tekivad konfliktid ja mis edasi arenedes võivad viia ülemaailmsete konfliktideni. Ja nüüd ongi küsimus selles, et milline ebavõrdsus viib konfliktideni. Esialgu siis ilmselt me peame rääkima siseriiklikest konfliktidest ja seejärel me läheme ja jõuame sellele rahvusvahelisele tasandile, sest head sõbrad, olles absoluutselt teiega nõus kõiges, mida te rääkisite, ma usun, et need inimesed, kes elavad kusagil X Eesti külas, kellel ei ole veevärki ja kui peldiku väljaviimisega on ka probleeme, sest vanus on turjal ja sugulasi ei ole, siis nad küsivad, et kas meie selline positsioon ühiskonnas aitab ja annab võimaluse tõistel olla õnnelikud ja hoida seda ühiskonda tasakaalus. No reaalne pilt on ühiskonnas ikkagi selline, et ja mis on revolutsioonide ajalugu ka näidanud, et seal on teatud kriitiline punkt või kriitilise massi teema. Tähendab see nii-öelda tasakaal või mitte, aga mingisugune seisund ühiskonnas kestab nii kaua, kuni kriitiline mass ei kogune seda ebavõrdsusest tulenevat rahulolematust. Ja siis järgmine etap reegline revolutsioonide ajalus on selline, et siis sellest samast nii-öelda helgemast poolest pärit ühiskonna kihtidest, kes on rohkem rahul selle eluga, siiski tekivad üksikud rahulolematud, kes reeglina on nii-öelda oma ringkondades muutuvad ühel või teisel viisil ideelistel või ka tehnilistel või muudel põhjustel heidikuteks ja nad asuvad selle kriitilise massi etteotsa ja algavad revolutsioonid. Ja see on tegelikult klassika, mis on enam vähem muster, mis on kordunud Urri linnast alates, eks ole, tõenäoliselt ka enne, aga lihtsalt kiilkirja enne ei olnud ja see hakkab uuesti nii-öelda peale ja me oleme seda läbinud, noh, ma arvan, et juba tuhandeid kordi oma inimkonna tsivilisatsiooni teatud tuntud ajalooperioodi jooksul, nii et mitte midagi uut selles mõttes. Nüüd selle vastuse teine pool otseselt sinu küsimusele oleks nüüd selline, et kui neid on väga palju sellist inimest, nagu sa kirjeldad, siis see tähendab, et ühiskond on kindlasti kohe tasakaalust väljas ja see lõpeb halvasti. Kui neid inimesi on, aga neid ei ole kriitiline mass, siis see on ka halb, see ka kõigutab tasakaalu. Ma ütleks, et see on väga selline kahtlane tee, et me saame öelda, kus see täpne punkt on. Selge see. Kui sellist piiri oleks võimalik väga täpselt mõõta, siis noh, selle avastaja või mõõtja, see oleks päris kindlasti Nobeli rahupreemia laureaat, sest sellega oleksid ju kadunud konfliktid ja sellised verised asjad. Aga siin on üks selline huvitav nähtus, et sa rääkisid, et need oma klassi heidikud. Aga nendel oma klassi heidikutel on üks suurepärane omadus.
nad suudavad näha maailma veidi laiemalt ja nad näevad paljusid ohtusid. Sageli on see seotud muidugi sooviga võimule tulla, lihtsalt kasutades ära, nähes, et kusagil on rahulolematus tekkimas ja siis sealt tõusta, eks ole, selleks, et kätte maksta oma klassile. Aga sageli on nendel heidikutel ka oskus näha seda, mida need päris tipus olijad ei märka. Ja nüüd siin on see unistus targast valitsejast. Eks me kõik tahaksime, et oleks tark valitseja, kes teeks niimoodi, et riigis kõik oleks ja ta. Aga maailmas ei ole seda tarka valitsejat olnud või kui on, siis on see lühiajaliselt. Ja siin on üks selline huvitav inimese taju nihe. Seda nimetatakse Dunning-Krugeri efektiks ja see seisneb selles, et inimesed, kellel ei kes võtavad vastu otsuseid, sageli ei mõista nende otsuste ütleme, halba kvaliteeti sellepärast, et neil puudub kompetentsus. Nad ei suuda märgata seda, mida nad ise teevad valesti ja teisalt on inimesed, kes on kõrge kompetentsusega ja neil on jällegi illusioon, et nad ei ole kuigi enesekindlad. Nad ei julge pakkuda. Ja võt, selle kohta on ju Bertrand Russellil on siuke ilus ütlus, et maailma hädad tulenevad sellest, et lollid on liiga enesekindlad ja targad on liiga vähese enesekindlusega. Ja see on täiesti vältimatu, me ei pruugi valitsejaid isegi süüdistada. Seda on eksperimentaalselt ülikoolides on tõestatud, et tõepoolest, kui inimesel on kompetentsus madal, siis ta teeb otsuseid ja ta usub, et need otsused ongi õiged. Ja nüüd siis tuleneb üks selline huvitav asi, et seda on märgatud ka gruppide puhul, või ütleme erinevate selliste sotsiaalsete revolutsioonide või väikeste nägeluste puhul, et kui mingi klass on kõvasti alla surutud, siis mingil hetkel tekib surve ja nüüd kui valitsevad klassid püüavad anda mingisuguseid soodustusi või kergendada seda survet, siis vastupidi mitte mingit tänulikust, vaid siis just lahvatabki see revolutsiooniline värk. Selle kohta on üks huvitav näide, on Detroitis oli üks väga tugev tööliste ülestõus mustanahaliste poolt just ja ometi just enne seda nende seisukorda oli hakatud parandama. Aga siit tuleb üks selline asi, et kui asi on läinud nii kaugele, siis on see täitumata ootuste efekt. Need, kes saavad juba midagi, tahaks saada veel rohkem. Ja minu mõelest N. Liidu lagunemine oli ju umbes midagi sarnast. Gorbatšov hakkas ju pakkuma seal võimalusi, õigusi, aga see pinge oli läinud sedavõrd suureks, et vastupidi see lahvatas. See põhjustaski selle, et taheti veel rohkem, taheti tõelist vabust. Osadel oli ikka tõsiselt hakkas juba kõht ka tühi olema. Nüüd siit me tuleme korraks tagasi veel ka selle nii-öelda mehaanika juurde võib-olla, nagu mina seda kirjeldaks lihtsustatult natukene. Mm-hmm. See näeb niimoodi välja. On nii-öelda majanduslike eksistentsi tingimuste, kus ka põhivajadust ei ole piisavalt rahuldatud, dünaamika. Mm-hmm. Kui see kasvab nii-öelda, see rahulolematus selliste tingimust kasvab piisavalt suureks, siis on probleemid majas. Nüüd siin kõrval on järgmine teema, on see, kus on inimeste muude vajaduste, nii-öelda selle tuntud Maslow püramiidi loogika järgi, nii-öelda järgmiste astmete, mm-hmm. põhivahedustele järgmiste astmete rahuldamise vajadus. Kui siin probleemid kasvavad, siis nad kasvavad A, aeglasemalt ja B, neid on võimalik maandada teissuguste vahenditega mõnda aega, kuid ka need annavad varem või hiljem tulemuseks, eks ole, ka mingisuguse plahvatusku rahulolematuse. Mm-hmm. Ja nüüd kogu trikk seisneb selles, kuidas neid kahte mitte mingil juhul veel ka kokku mitte lasta, sest kui need kaks on koos veel, siis on asi väga kuri. Ja tegelikult see on ka nagu selgitus, kuidas asjad on käinud. Valdavalt mm-hmm. kõikidel nii-öelda ajalooliste tsüklites on erinevates riikides ja regioonides ühtemoodi varem või hiljem. Ja nüüd tegelikult seda maandatakse osaliselt ja kui me vaatame demokraatia ajalugu, siis tegelikult see on nüüd klassikaline näide, kuidas seda on üritatud maandada. See on siis selle vähendada selle materiaalse poole rahulolematust, nii palju kui võimalik, kuid mitte kunagi ei tähenda see, et kõigil lõpmatusini see on rahuldatud, ehk kommunismi nagu nii ei tule, eks ole. Aga teine pool asjast on see, et sellel keskmise straatuste jaoks ja selle keskmiste vajaduste jaoks selles vajaduste püramidis tõenäoliselt leitakse mingist lahendus läbi selle, et eksisteerivad vertikaalsed liftid, nõnda nimetatud, ehk siis kus need straatade vahel liikuvad inimesed, kes nii-öelda suudavad jõuda kõrgemale tasandile, vähemalt tolle süsteemi raamides, hoiavad natukene tagasi seda pinget, mis sealt kasvab. Nii et tegelikult see võti on selles, kuidas nüüd A,
et ei oleks eriti palju võimalusi väita või noh, tunnetada ühiskonnas, et on baasilised vajadused rahuldamata. See on igasuguse stabiilsuse ühiskonna tunnus, et üritatakse seda kuidagi leida lahenduse sellele. Ja teine on järgmine on siis see, et ei saa olla kivistunud straatadega süsteemi, ühiskondliku süsteemi, mis nimetamist teda laiemas plaanis ühiskonna võimukertekaali või valitsemissüsteemi, sest kui see paika jookseb, siis isegi nii-öelda rahuldades baasilist materiaalist vajadust varem või hiljem jõutakse ikkagi kontrapunkti seoses nende keskmiste vajadust. Unistust targast juhist on noh, peaaegu sama vana kui on inimkond. Et tuleks nüüd üks tark, kes ütleks, kuidas me peaksime elama ja kuidas me peaksime olema. Aga mis on alati ja väga sageli juhtunud? Võib-olla välja arvatud religiooni nende tippudega, pidades siis ilmas mitte paavste ja imaame, vaid pidades ilmas Jeesus Kristust ja taoliseid kujusid, kujutelmi, kuidas keegi soovib. Et ei leita seda tarka, vaid leitakse see, kes virutab rusikaga lauale, et nii on, et tegelikult sellest targa inimese ihalusest ja juhi ihalusest saab kõva käe ihalus. Aga kas see ikka on nii lihtne üldse suhe? Kas on üldse võimalik sellist leida ja kas see on üldse stabiilne? Mina väidan, et ei ole. Mina ütleksin küll niimoodi, et seda ju näitab ka maailma ajalugu, et jumala pärast püüdke hoida inimesi, kes on võimu juures seal nii vähe kui võimalik. Ärge laske inimestel võimu juures olla liiga kaua. Noh, see, et võim korrumpeerub ja see on selline... Absoluutne võim korrumpeerub, absoluutne. Ja see on selline ka jälle loosung, aga tegelikult see ju nõnda ongi, et kui inimene on saanud võimule, siis üks osa ta energiast võibolla alguses läheb küll nagu üllast eesmärkide toetuseks. Aga edasi hakkab paratamatult tekkima see, et ma tahaksin veel võimul olla. See on täiesti vältimatu. Ei ole inimesi, kes oleksid nõus lihtsalt niisama võimust loobuma, mitte sellepärast, et nad naudivad võimu, vaid nad naudivad seda tegevust, mis nende arvates ongi õige. Võt see on see sama Dunning-Krugeri taju nihke puhul, eks ole, et nad usuvadki, et nad teevadki kõike just rahva hüvanguks. Aga tegelikult viib see asi pinget eskaleerumiseni. Nii et selles mõttes ärge laske inimestel olla liiga kaua võimul. Võtame Stalini. Just kui juba jõudsime natuke sinna poole, et rahvusvaheliselt, meist kõnelemateks ole, suutsime anda hinnangu, kes on niisugune ajalooline kuju nagu Josif Vissarionovitš Stalin. Ja nüüd on meil ometigi Venemaal uuesti kultuuriminister, kes ütleb, et au sisse tuleb tõsta see... Ei, haridusminister, kes ütles, et Stalin taastas kiriku, kirik on talle tänu võlgu Stalinile, kes tappis koos bolševikega neid meeletutes kogustes. Just, et tähendab, isegi Putin siis ei ole veel piisavalt tugev rusikas ja käsi, temale on veel sinna seda backgroundi vaja ja tõstame sinna Stalini, sest et tema ütles ja tema tegi ja lõi pool maailma, lõi lahku ja võttis osa endale ja tegelikult niisuguseid mehi on Venemaale vaja. Kas me ei näe siin seda mõtteviisi? Ei, aga tegelikult see kuidagi teiseneb paratamatult selliseks. Kui me nüüd võtame, paar jälle klassikut lemmik sellest teemast. Üks on Platon, teine on Machiavelli. Platoni nii-öelda targavalitseja kontseptsioon eeldas teadmist, kuidas nüüd öelda, teadmist, eks ole, teadmist, headust, teatud mõttes tänases mõistes ideologiseeritus, selle nimel pingutust, kuid ega seegi ei välistanud jõuvõtete rakendamist selle nii-öelda ülle eesmärgi ellu viimiseks. Machiavelli vürstaga seisneb ot ei too üleni ainult ühest. See on tegelikult võimust. Jah, võimu tuleb teostada selleks, et lähe oma alamate elu paremaks teha. Võimu tuleb teostada selleks, et notabene suuremaks seda ala teha, kus alamad on õnnelikumad, ehk siis alamad juurde hankida. Aga eelkõige on võimu teostus ise. Asi isenes on see, mis tagab nüüd piisavate isiku omadustega vürsti kandidaadile võimaluse saada selleks targaks, heaks valitseks, kes läheb ajalukku. Ja mõlemad lähtuvad sellest, et tegelikult siin nurgakiviks on see võimuteostus. Isegi parimate omaduste juures, isiku omaduste juures, võimuteostusmehanism on selle võti. Nüüd ma olengi vastamas sinu küsimusele. Midagi ole teha. Selle kuuendiku planeedi territooriumist valitseja
ükskõik, kas ta oli kunagi päriselt nii öelda bolševistlikest ideedest ja kommunismist vaimustatud või mitte, kas ta olid mingisugused ideogeemid üldse, millest ta võiks lähtuda. Aga tema teostus oli lõpuks ikkagi ainult võimukeskne. Ja sellel on ekspansionistlik omadus veel sinna otsa. Jah, kuuendikust jäi väheks tahtsid juurde. Ka kogu see ideoloogia, millest see välja kasvas Nõukogude Liidu versioon Vene impeeriumist, oli ju ka tegelikult ju nii-öelda vägise õnnelikuks tegemine kogu maakeral, eks ole, kõikide. No, nii et midagi üle teha, tähendab, jutt on sellest, et need isegi siis, kui andekad inimesed peaksid ka konseptuaalselt õigele kohale sattuma, nende klassikute järgi, siis nende tegelik eesmärk on ikkagi seda võimu teostada ja võim läheb sinna täpselt nagu Aavo rääkis. Aga siin on nüüd üks teine asi veel, mitte ükski inimene ei teosta võimu täiesti üksi ja selle võimu koondumise puhul on kõige suurem oht, miks see võim kinnistub. Ta kinnistub sellepärast, et võimukate inimeste järel on need, kes saavad mingisuguseid hüvesid tänu sellele, et nad on nende lähedal. Ja siis tekib selline püramiid ja ütleme sellist püramiidi lõhkuda, kui asi läheb väga hulluks, on oluliselt raskem kui siis, kui seda püramiidi ei olegi. Ja ma ei ole küll religioonis riiti tugev, aga ütleme siis nõnda, et Lääne maailmas ei olnud ju üht absoluutset valitsejat. Oli paavst ja oli kuningas või oli kirikupea ja oli siis riigipea. Oli küll ka aegu, kus oli ainult paavst ja kuningas käis mütspea ja palus tähelepanu. See oli selline väike tasakaalu kõrvale kalle, aga üldiselt kirik on oponeerinud võimule või siis kirik on vähemalt võimuga võrdne. Ja üks filosoofide väiteid ongi see, et see aitas siis Lääne maailmal oluliselt kiiremini areneda, sest ei olnud üks riigi ja üks kirikupea ühes isikus. Kirik mõjutab inimeste mõtlemist väga palju, see on täiesti selge. No Eestis me siin küll ütleme, et me oleme väga vähe religioossed, aga ometi meil on mingisugused uskumused, mingisugused tunded ja nii edasi. No aluspõhimõte on ikka kristliku kultuuri põhiselt. Seda küll, aga ei ole niimoodi, et üks oleks. Aga kui me vaatame nüüd ida poole, siis seal on ju küll kirik on olnud võimu teener pigem kui võimule oponeer ja see on vist ka niimoodi olnud ajalooliselt. No alati on olnud ja võim on alati seda ära kasutanud ja noh, kui me tahame Venema ajaloost rääkida, see on täiesti ühe mõtteline seos algust peale olnud. Alates nii-öelda Vürst Vladimiri usu valikust, nota bene, iseenest juba ise loomulik mudeli mõttes, valitse valib usku. Ja siis valib mingite kriteeriumide järgi, mis kurjade arvamuste järgi olid ka suhtes subjektiivsed. Ja sealt edasi, kuni näiteks Bütsantsi langemise, kolmanda Rooma kontsepti tekkimiseni, eks ole, Rooma imperaatori õe naitumiseni, eks ole, selleks, et saada legitimiseerimine, kuigi oli, oleks võinud ju väita, et piisab ja usupoolest, ei piisanud, oli vaja imperaatori perekond ka veri sisse tuua. Täpselt samuti nagu, eks ole, patriark, kes ise ei saanud saariks pani, eks ole, oma Mihailist Romanovi, eks, ja see kestis 300 aastat. Ja nii edasi, see tegelikult sinod kui konstruktsioon, eks ole, mis iganes me võtame Venema ajaloost üks kõik, millise jupikese, siis alati on olnud nii-öelda valitsemise ja valitseja teenistuses usk ja kirikustruktuur. Aga aegajalt tugevate juhtide, notabene tugevate kirikujuhtide käel, on olnud tal teatud autonoomsus aste. Ja Peeter esimene, kes saades sellest aru, et nii see võib ka uuesti korduda, võttis lihtsalt jämedalt selle asja enda kätte ja hakkaski valitsema ka kirikuasju, kindla käega ja see on kestnud alates 1700 pakkunet kolmatest aastast tänaseni. Aga meenutame Albert Einsteini ja paljusid teisi, kes võib-olla oma enda elukogemuse toel on jõudnud tõdemuseni, et kui palju kurja oleks võib-olla saanud ära hoida maailmas, kui kõik head, kes ju tegelikult nende kurjade kõrval kogu aega on alati eksisteerinud, ei oleks oma suud kinni pidanud või olnud nii passiivsed. Et oletame siis, et meie oleme nüüd vähemasti mõtlemas nende headega koos või mõtleme nende peale, kes tegelikult on head, et kuidas nende häält ikkagi panna, keerata kõvemaks, et nende hääl, kes täna otsivad revanše, kes tülivad, norivad tüli oma naabritega, et oma territooriume suurendada, oma võimu suurendada, et neid kuidagi pidurdada. No ikka see vastuseis peab ikka hakkama seest poolt.
selle valitseja nii-öelda absoluutse valitsemispüramiidi üks eripärast ja seda me ka naaberriigis praegu näeme, et varem või hiljem, kui valitseja hakkab nii-öelda käima pinda piltlikult öeldes ka oma lähikonnale, siis ta võetakse ühel või teisel viisil maha Vene traditsioonis tihti peale brutaalsemal viisil, aga põhimõtteliselt võetakse maha. Ja selle vastu valitsejale omakorda hakkab ennast kindlustama, eks ole, hakkab rahvuskaarte 400 000 mehelise enda alla tooma ja muid trikke tegema, sest ta enam ei usalda mitte kedagi. Ja muutudes mitte kedagi usaldavaks, kaotades oma meeskonna klassikalis mõttes kaasa, mõtlejate meeskonna ükskõik, mis kaalutustel nad seal olid, eks ole, siis ta tegelikult muutub paranoiliseks ja veel repressiivsemaks. Ja nüüd see tähendab tegelikult seda, et üks nii-öelda kiusatus suurriikide puhul on veel seda nii-öelda väljapoole suunata seda agressiooni, ehk siis konsolideerida ühiskonda ise enda alla lihtsalt selleks, et keegi teine ei pääseks, ei saaks lubada endale isegi ette võtta tema kõrvaldamist, isegi kui nad on lähimad kaasvõitlejad, siduda ka nemad selles mõttes ära ja see on klassikaline võte, seda on kõik impeeriumid rakendanud, kõik suurriigid läbi ajal on seda rakendanud. Ja teaks seda ka täna ja kahjuks, peale Venemaa ka mujal. Just nimelt ja see on üks kurb loolisus selle asja juures ja nüüd selle vastu tegelikult aitavad kaks asja. Välisagressiooni vastu aitab ainult ja ainult ülejäänud ilma ühine konsolideeritud vastu tegevus positsioon. Kui seda ei ole, kui hakatakse nii-öelda piltlikult öeldes ühe kaupa müüma sellele agressorile seda nööri, mille otsa see agressor selle müüja ka ilm poob, parafraseerides ühte tuntud klassikut, siis see on nagu põrgu tee nagu nii. Varem või ilm lõpeb suuremat sorti kataklüsmiga paratamatult. Ja teine variant on mis põineb siis sellel, et kui väline vastutegevus ei ole piisavalt konsolideeritud, siis ikkagi aitab nii-öelda mingisugune sisemine vastuhakk. Ja nüüd sellega on nüüd see koht, kus on kõige esimene, kellega nii-öelda iga valitse hierarhilises autokraatlikus süsteemis peab toime tulema, on siseopositsiooni maha surumine iga hinna eest. Ehk siis seal keeratakse kruvi kõige enne kinni, enne kui üldse välja hakatakse minema. Ja see tähendab seda, et see kestab tükka aega. Ja siis ta tavaliselt seal kaane all podiseb nii kaua, et ühel hetkel need kruvid ja poldid enam ei pea ja lihtsalt see kaas pahvatab pealt ära ja siis tuleb ja pühib see laine, eks ole, selle valitsemissüsteemi jälle korraks maha ja siis kõik hakkab uuesti. Nii et täna me oleme sellises olukorras, kus maailmas on terve rida võimukeskusi, kellel on kaasaretud kahjuks ka meie ümbruskonnas, kellel on nii-öelda see probleem. Ja nüüd praegu on kõikide nende iseloomulik tunnus on see, et see nii-öelda kaas on oma sisemine poti kaas on kinni kruvitud kõvasti ja nüüd siis selle podiseva asja teistpidi nii-öelda rahulolematuse tasalülitamiseks siis on suunatud väljapoole mingist aktiviteedid ja me peame sellega arvestama, aga hea uudis on, et see on A, pikaldane protsess, ei ole sugugi üleööd ei toimu ja B, tegelikult on ikkagi täna tunda, et teatud mõistmine rahvusvaheline selles suhtes on ka tekkimas. No ilmselt, kui nüüd võtta jälle indiviidi tasandil, et kuidas nüüd vältida sellist asja, et tõepoolest suur osa ühiskonnast leiab, et niimoodi ongi hea ja peabki olema üks kõva käsi ja nii edasi. Et minu arvates peaaegu üks väheseid ja ainsaid võimalusi ongi see, et inimesi tuleb harida. Ja. Kuidas haridus päästab demokraatia. Näiteks, kui ma tean seda, see on üldine printsiip, ma ei pea teadma neid üksikuid nüansse, aga kui ma tean seda, et ohtlik on luua olukord, kus keegi personaalselt on väga kaua võimul, siis ma hakkan valimiste puhul juba mõtlema, ot, ta on nii kaua olnud, ta on muidu asjalik mees, aga ta on liiga kaua olnud. Võibolla tuleks vaadata veidi kõrvale. Vaat see on üks teadmine ja see, et see on tegelikult universaalne. Ja selliseid teadmiste killukesi on teisigi ja see on ju muide ka üks põhjus, et miks sellistes autokraatlikes ühiskondades püütakse igal viisil vältida teadmiste vabalevikud, vaid antakse teatud suunatud, liiti, kontrollitud, kontrollitud. Miks en liit ja eriti seal kaugemal Venemal, kus ei olnud infot sellest, mis maailmas toimub, olid suhteliselt rahulikud siis, kui en liit hakkas lagunema. Miks meie siin hakkasime niimoodi podisema? Ja psühholoogias tuuakse sageli näide Ida- ja Lääne-Saksamaa. Et miks Ida-Saksamaal oli see tugev rahulolematus? Nad elasid ju sotsialismi leeriga võrreldes paremini. Seal oli küll staasi, aga majanduslikult elasid nad ju paremini. Aga neil seal samas kõrval oli Lääne-Saksamaa, kus elati veel palju paremini. Ja meil on selline alternatiivne võrdlus mingi teise gruppiga. Ja siis tekibki mõte, et
mis pagana pärast meil oli Soome samasugune, eks ole. No ehk on praegugi... Ja praegu on Skandinaavia tervikul ja koos Soomega. Et mis pagana pärast me peaksime siin elama, kui võimalik on teisiti elada. Ja võt seda kardavadki kõige rohkem autokraadid ja sellepärast oli ju ka see infopiiramine, segajad ja kõik sellised asjad, nagu te mäletate vanast ajast. Mina tahakski selle koha pealt nüüd tulla tagasi korraks siis selle retsepti loogika juurde. Retsepti loogika, et vältida probleeme, et sellist asju ei juhtuks, on tegelikult vaba infoväli, mis informatsiooni vaba leviku või peaaegu vaba leviku või suhteliselt suure vaba leviku nii-öelda tingimused lõidki tegelikult klassikalis mõttes demokraatia. Selle kohta on ka raamatud kirjutatud, Rootslas kirjutas väga huvitav raamat selle kohta, kuidas tegelikult siis, kui hakkasid ajalehed ilmuma, alles sai demokraatia tuule tiibadesse, kuni tolle hetkeni paraku mitte, sest raamatud olid väga piiratud levikuga, oli ainult nii-öelda eliidi teema ja üksikute õpetlaste teema ja ajalehed, kes kontsentreerusid igapäevasele nii-öelda poliitilisele elule samuti, andsid alles selle tõuke nii-öelda demokraatia arenguks Euroopas konkreetselt. Ja mitte ainult kus juures. Aga Euroopa oli see nii-öelda esimene tõrvikukandja ajalis perspektiivis. Ja nüüd teine teema on siis see nii-öelda vabadus, demokraatlik institutsioonide vabadus, nende olemasolu, mis ka peaks tasal ülitama, kuna gruppi juvid oma vahel tasal ülitavad neid absolutistlikke ja ühe nii-öelda gruppi juvi arenguid. Ja haritus ja haritus. Ja see on nüüd see võti, eks ole. Ükski ühiskond ei saa olla pikaaegselt edukas, kui ei ole tema suur osa tema elanikunast mitte lihtsalt haritud harimise nii-öelda formaalsetes mõtted, siis võib toimida ka selle mehanismi järgi nõudliitika mitukümmend aastat tegi päris edukalt suunatud nii-öelda harimist. Aga haritus laiemas tähenduses, mis ei sisalda ainult erialast nii-öelda ettevalmistus, seda laiemat maailma nägemist ja vaadet koos selle vaba informatsiooni väljaga, see on see retsept, mis varem või hiljem viib tulemuseni. Kui miskit osad sealt hakkavad ära kaduma, läheb asi varem või hiljem viltu. Ja selle saad lõpetuseks, noh, suhteliselt lühike vastus, kuigi selle üle võiks jällegi rääkida ju saateid ja saateid, et kuidas teile tundub? Kas meie kallis Eesti riigis on praegu eeldusi, et võiks tekida niisugune autoritaarne juht või hakkavad konsolideeruma mingisuguse jõud, kes hakkavad sellist autoritaarset juhti nagu esile kergitama. Et kõik need muud ebavõrdsuse küsimused lõppkokkuvõttes käivad ju meil ikkagi ka erinevate poliitikate kaudu läbi. Noh, olenevalt sellest, kes on parasjagu võimu juures ja kes on see juhtipartei, on see arutelu natukene rohkem ühtemoodi või natukene rohkem teistmoodi, aga kui Eestis peaks tulema keegi, kes suudab küllalt kriitilise massi panna mõtlema, meie asi on õige, nüüd me teeme nii. Kas te tajute, et selline võimalus reaalselt on Eestis olemas? Ei. Ka mina ei näe seda, sest võivad olla mingid püüded, aga kuna Eesti on sedavõrd avatud, need, kes ütlevad, et Eesti püüdleb sulgumise poole, see on jama. Eesti on väga avatud ühiskond. Meil on infot väga palju. Minu kunagine hea tuttav Jaan Männik ütles kunagi niimoodi, et vaat kui Eestis tekib probleem, siis mis siis juhtub? Siis juhtub niimoodi, et kõik hakkavad selle üle arutama ja seetõttu siis leitaksegi selle probleemi lahendus kunagi. Kõik aga hakkavad rääkima, Eestis räägitakse probleemid üle palju. Ei ole võimalik vähemalt praegu, et meil tekiks selline kõva käsi, selline tark valitseja, kes lõpuks tegelikult hukutaks ühiskonna. Eestlased on ise nii targad, üksikult võttes, et noh, nagu ühe ainsa targa ühiskonda nii-öelda istutamine, kes kõigi eest tark oleks, ei kujuta ette. Me ei ole sellist. Aga see võiks juba olla ühe järgmise vestluse teema. Aga lõpetame selle hea uudisega, et olgu mis on, meil täna koduse ohtu ei ole ja ehk meie saame asetada oma tasakaalustatud arenguga, mis peaks olema homme veel tasakaalustatum, kui ta on täna, ehk kivikese ka Euroopa ja üle maailmsesse tasakaalustatusesse. Loodame sellele. Ilusat ja rahulik õhtud teile. Kohtumiseni.